Pohon tidak pernah menunggu permintaan maaf dari parang yang telah melukainya. Ia tetap tumbuh dengan perihnya luka. Ia sadar saat ia tumbuh besar, lukanya akan mengering dan tertutup dengan sendirinya. Karena tidak ada untungnya menunggu kata maaf. Sakit hati dan dendam yang disimpan justru hanya akan membuatnya layu. Melepaskan semua dengan maaf akan menjadikannya lebih tenang. Dan biarkan Tuhan yang bekerja memberikan hadiah buah-buahan terindah untuknya kelak. Semua hanya butuh waktu. Ikhlaskan semua yang sudah terjadi dan mulailah bertumbuh dengan apa yang sedang kamu usahakan. Karena ini bukan tentang pohon. Semangat ya.